So, enw'r app di Mentro Meifod, chi'n clicio ar yr app a mae'n dechrau fyny. A wedyn, mae'r sgrin yma, chi'n esbonio chi sut i newid yr iaith ar yr app, so chi'n mynd ar rhestru'r llwybrau. Os chi eisiau newid, mae'r app ar gael yn Gymraeg a Saesneg, chi'n mynd ar gosodiadau, dewis iaith Cymraeg yn y Saesneg, a wedyn defnyddio iaith rhanbarthol ar IE os chi eisiau fo'n Gymraeg. Bydd angen hefyd ar iPhones bod mae Cymraeg ydi iaith y ffôn gynta mwyn cael o'n Gymraeg. Chi'n mynd i hafan, wedyn mae'r rhestr o teithiau fan hyn, mae yna 4 taith. Mae'n dangos hyd a faint mae'r hir mae'n cymryd i wneud y teithiau, faint mae'r anodd ydyn nhw. Maen nhw gyd yn wahanol. Wedyn, nawn ni ddefnyddio y dre newydd fel enghraifft. Dwi wedi lawrlwytho hwn yn barod. Mae angen cysylltiad we i lawrlwytho'r teithiau ar eich ffôn, a wedyn unwaith dych chi wedi lawrlwytho nhw, does dim angen we, so y dre newydd fan hyn. Wedyn, barod i fynd. A wedyn, dyma ni'r daith wedyn, so dyma'r man parcio, mae wastad yn dechrau wrth y man parcio, yn deitha chi sut i gyrraedd lle parcio fan hyn. A wedyn, yn syml, beth ydych chi'n neud ydy jyst dilyn yr thing, mae yna gyferbwyntiau sy'n deitha chi pa ffordd i fynd a beth dylsech chi weld o'ch blaen chi. Bydd yna ddim bach glas, pan ydych chi'n cerdded yna, mae'n gwybod lle ydych chi, mae'n gallu deitha chi os chi'n mynd ffordd iawn neu ffordd wrong, a ydych chi jyst yn dilyn hwn wedyn. Wedyn pan ydych chi'n pasio, yna nodweddion fel hyn, ydych chi'n clicio, rwy'n ni hwnna fel enghraifft, hwnna fydd y cyntaf. Wedyn Oriel Davies fanna, so ydych chi'n cael pethau hanes yr Oriel fanna, a ydych chi'n cerdded trwy. Fydd yna jyst lot o wahanol rai, mae yna rai efo, trio dod â llenyddiaeth fewn iddo fo, so chi'n clywed rhywun yn darllen cerdd fanna. So mae jyst lot o bethau fel yna wedyn, a mae yna wahanol bethau, mae yna bethau sy'n jyst rhoi hanes diwydiant gwlan yn y dre newydd yn. Yna i gyd. Os nad ydych chi eisiau cerdded y teithiau, bod chi eisiau jyst darllen y nodweddion, mae modd mynd ar hwnnw fan hyn, a maen nhw gyd yn fanna.